Autre sujet d'analyse ce lundi, Subhash, l'alliance conclue entre le Reform Party de Roshi Bhadain et l'Union Maurice de Rama Valayden et de Nando Bodha. Eski set alians kapav ena kit linpak dan lazout elektoral? Bon, ou kone, kan mo'nn gagn sa news la, toudabor, ou kone, mwa, mo kontan get tou bann zafer avek boukou d'humour, boukou de, pa de lezerte, me dizon ki mo relax, mwa. Donk, kan mo'nn get sa, mo dir, be sa, on va dir, enn dezir de Sir Anerood Jugnauth pe realize. Mo dir, toulede, Nando Bodha avek Roshi Bhadain, toulede ti bann dirizan dan MSM, zot inn evolie dan MSM, e zot finn at their best, at their highest, sou Sir Anerood Jugnauth. E nou remarke ki zot problem koumanse apartir moman kot Pravind pran le leadership, Pravind pran le prime ministership, lerla al trouve ki la koabitasion avek Bodha, sa ne marche pas, la koabitasion avek Roshi Bhadain, sa ne marche pas. Ouais, me dan lakanpagn la aktielman, eski li pou ena kit linpak, ou panse? Mo pa kapav dir ou toutswit la kel linpak sa pou ena, me enn linpak ki mo sir sa pou ena, se ki li pou diviz vot an faver de MSM. Se MSM ki profit de sa. Jean-Claude de l'Estrac, eski pou ou set alians li reprezant enn veritab trwaziem fors? Prematire pou nou koz de fors, me li sertennman ranforsi les uns et les autres, individielman. Piske mwa, mo pe get li plito, ki linpak li kapav ena sirkonskripsion par sirkonskripsion. Parski enn eleksion, li gagne par sirkonskripsion par sirkonskripsion. Alor, mo premie reaksion, se ki, bon, ofet, se enn nouvel fors, si zame li pa enn nouvel fors, li pa enn nouvel fors irbenn. Li pa pretann ena enn linpak nasional, e antouka pa dan le rezion riral, parski tou le dirizan de set nouvel alians, zot bann dimoun ki kandida dan bann sirkonskripsion irbenn. E dan sa bann sirkonskripsion la, posib ena enn sertenn linpak, ena enn sertenn lefe. Me li les lamwatie di pei totalman akote, parski okenn de sa bann dirizan la pena lapretansion ena enn linpak dan le rezion riral. Donk, mo panse ki dan de ou trwa sirkonskripsion, nimero 19 petet, inpe nimero 20, kapav ena enn sertenn linpak, kot individielman, pa bann parti la, me individielman bann dirizan la ranforsi avek lefe de sinerzi ki amene par lezot, e ki zot kapav fer enn bon fas dan sa eleksion la, me mo pa ankor trouv personn pe eli. Mo trouv zot pe tir de santenn de vwa, petet de milie mem de vwa dan sertin ka, me pa sifizan pou zot pas labar dan enn eleksion. Me tou seki zot pou tire, mo dakor absoliman avek Subhash, tou vot ki zot pou tire, mo trouv li sorti dan lekan de Lalians di Sanzman. E donk, an kelke sort, zot kontigne ansam, kom sete leka separeman, de fer le jeu du gouvernement. E mo panse ki Anerood Jugnauth bien kontan, e lide ki zot vinn enn veritab lafors, si li ti vini, li ti pou fer extrememan plezir a Lalians Lepep, parski tou sa bann vot la, mo pa trouv vot sorti dan kan Jugnauth pou vinn dan sa nouvel alians la. Mo trouv li sorti plito dan kan lopozision. Mintnan, bon, quel est le point fondamental de la cristallisation de cette alliance ? C'est l'idée lekel zot inn fer zot kanpagn individielman, separeman, pandan enn sertin tan, ni Pravind, ni Navin. Ok. E ki ena, par ayer, dan lapopilasion, enn for demann de sanzman. C'est la raison pour laquelle, mwa, mo panse, c'est la faiblesse de l'Alliance du Changement, c'est justement ki so de lider napa inkarn le sanzman. Zot la depi 50 an, zot pa kapav inkarn le sanzman. Me depi larive de Rezistans e Alternativ, inn ena enn fremisman, inn ena enn lide ki efektivman kapav ena enn sertin nonb de sanzman. Me mintnan, kan nou dir ni Pravind ni Navin, li pa lekivalan de dir wi a Bodha, wi a Valayden, wi a Bhadain. Roshi, a Bhadain. Donk, se inpe anbisie de zot par de dir si se ni Pravin, si Navin, se forseman Nando, piske zot inn swazir Nando mintnan. Sela di, an total kontradiksion avek seki Badin ti pe dir il y a encore une semaine, li pa oule de kapitenn ki zer so bato, me la, mo trouve li swazir enn lot kapitenn an premie lie, e nou tou kone pou kel rezon zot pe fer li, e donk, c'est du pareil au même, hein. Zot pretann fer les choses différemment, mais en vérité, Badin reculant et mettant Bodha en première ligne, c'est exactement ce que les autres font dans l'élection. Jean-Claude de l'Estrac et Subhash Govind, merci beaucoup pour votre présence ce soir. Pourquoi